Kita nih lah, kan ada yang pada anak senior kapal karena nasib ya Pak ya. Stroke PD-nya semacam apa kan lemah sawat apa itu anak-anak awal lagi menyuing tuh iya inilah 19 jangan kemana-mana dulu ya itu paketnya di kabin itu ya jangan pergi jangan maju jangan mundur kopi lagi paman musuh lagi rekam iya itu wah lagi dicek dulu jer kopi 19 anak gua bandingkan lah jer kopi lagi ayo karet ayo bergerak ini juga udah jangan kemana-mana jangan bergerak santok pokoknya tuh pakai pisel kopi lagi stroke berat itu beres tuh sampai pagi itu bisa sampai subuh tuh jelak pilih jalan ready itu selesai dah ED 19 Beton Dipit dia maju pelan 1% biar dipantau maju dikit dah pegemat maju lah supaya aja sangkut kukunya tuh terima kasih paman tunggu Grace Anda bisa hop santuk kok santuk kukunya tuh hop santuk kukunya nyangkut target tuh udah bisa nyangkut target tuh kukunya tuh asik yang bentuk belakang tuh Marota kurung semalaman model tuh kacut loh ada lemah gemulai lemot betul bisa tuh turun sendiri tuh paketnya udah tadi posisi depan jur iya udah turun paketnya oh iki celono ini tak aduh jangan ada yang muncul itu seduliknya tuh turun dari paketnya tuh wes kah?